crée ta propre texture de sable procédural en suivant ce petit exercice sur Blender. Prends ton objet et va dans le Shader Editor, puis ajoute-lui une nouvelle texture. Petit tips, pense à renommer ta texture et appelle-la sable, ça sera plus simple pour t'y retrouver après. Commence par mettre une couleur qui ressemble à du sable mais en un peu plus foncé, un peu comme la mienne. Fais Shift A et ajoute un Noise Texture. Une fois que c'est fait, si t'as Node Wrangler, tu cliques sur ton Noise Texture et tu fais CTRL T. Paramètre ton Noise Texture comme tu veux, tu peux copier mes paramètres si tu veux, ils sont sur l'écran. Enfin, on va rajouter le node Bump pour faire de l'épaisseur. Donc Shift A, Bump. Tu relis le factor de ton Noise Texture au height du bump. Et enfin, le normal de Bump, tu le relis au normal de Principal BSDF. Et mets distance à 1. On a déjà une bonne base, mais c'est pas tout. Et pense à t'abonner pour pouvoir continuer d'apprendre Blender avec ce genre d'exercice. Du sable lisse c'est bien, mais nous on veut un peu de relief. Fais Shift A, Wave Texture. Tu vas relier le vecteur de ton mapping au vecteur de ton Wave Texture. En gros, le mapping il est relié sur Noise et Wave. Tu fais encore Shift A et tu vas chercher un Mix Color. Une fois qu'il est ajouté, tu relis Noise à B et Wave à A. Et tu relis Mix Color à ton bump sur Height. Ce que va faire le Mix Color, c'est qu'il va mélanger le Noise Texture et le Wave Texture. Donc en modifiant Scale, tu feras en sorte que tes vagues soient plus grandes ou plus petites. En modifiant Distorsion, il faut que tu en ajoutes quand même un peu pour le réalisme, ça fait des vagues qui sont pas très linéaires, parce que si c'est vraiment très linéaire, pas réaliste. Et après, tu peux continuer à jouer avec les paramètres, t'as plus qu'à appliquer ta texture. Avant d'aller faire une plage, pense au défi mensuel dispo sur le Discord, le lien est dans la bio.